Nelitum jakong theparpik ahemphu amen pen nanglitum kadokave aphan tame kardom pajirlo, kardom. Pini neli nanglitum aphan labangso ador kesopik Arnam alam nanglitum aphan kethanji aphansi neli chesiklo. Lasi non apor itum labangso pirthe theklonglo, lapen itum chinilo. Je labangso pirthe ke kesung lapen keso lapen prekjam pirthe kesung pensi plengsetlo. Athe labangso keso avur, labangso coronavirus pen ajok arnivang tame monit atum kithi kejang lapen mekkri meklang, kechom muve kejun muve, lapen lasonsi prekjam prekjam akesung pen plengset pen ajoine ilitum along ning kangsam ave, ning arong ave. Athema itum kaike tame itum achethe lapen itum akai kopisi plangpo ma pu kematha kesung pensi itum ning runhup binonglo. Lasi labangso ning runhup apor ahut neli nanglitum aphan ning kepatheji aphansi neli chesiklo. Lasi pini neli nanglitum aphan kethanji alam lapen athepi lake nelitum kaiketa ning runhup he, nelitum kaiketa ning runhup he. Labangso alam lake hini a-Korinth angdengpi phli angdengso isi pensi endamlo. Lasi labangso alam chethanthe aphrang Arnam chordom sinang. Jakong ketheparpik Arnam, O Hemphu Jisu, nanglitum aphan kaike kanghon lapen akangjinso pensi pini arni an tumi nangtum aphan kepathek along apot nangliphan akirparpiklo po. Non labangso alamthe lapen nangli lam nelitum ne kethan along lapen karjuji atum along an tumi nangkarjong lapen nangkangthir nangchepha Hemphu atum tha. Kadokave kehang kaningje tang aputhak an nangliphan si hodailo. Amen. Labangso alam nelitum kaiketa ning runhup he pu alamthe lake Paul Korinth atum aphan ketok akido alongsi dolo. Labangso alam Paul hini Korinth angdengpi phli along batai hini aphong alang toklo. Elong ke lake hini Korinth angdengpi phli angdengso isi alongsi toklo. Arnam amethang akangjinso pen nelitum aphan lapuson akam nepaklem toilo apotsi nelitum kaiketa ning runhup he. Lapen elong abang ke hini Korinth angdengpi phli angdengso 16 along lapusi pulo. Labangso apotsi nelitum kaiketa ning runhup he. Ilitum langdam me kopi apotsi Paul labangso alam batai hini, labangso hini Korinth angdengpi phli along toklo ma, langsinang. Ilitum kadokave ta chinilo Paul akai achethe alam. Paul Hemphu aphan chinine aphrang ke, alang ke Hemphu aphan kapinrem abanglo. Lapen Hemphu aphan kekroi atum an aphan alang langselet pensi plengsetlo. Lapen apran ke-enji aphansi bor-ilo. Bonsitame alang Hemphu aphan long-et aphi alang chelarsi aphrang akam keklem anta che-osi alang kekroi chepathirklonglo. Labangso kekroi kachepathirklong pen ajok rat atum arideng pen alang areng ahu sonanglo, lapen arlong pen tephong arbulo. Hini Korinth angdengpi 11 along ilitum Paul kesung alam hadak itum theklonglo, lapen porhilonglo. Athe Paul ke kesung pensi plengsetlo. Alang kekroi kethirklong pen ajok rat arideng pen areng ahu sonanglo, lapen arlong pen tephong arbulo. Lapen ke birta keme kepachethang ahut alang kecho longle, kejun longle, lapen lasonsi lang along kejang, lapen pe ri kave pen ajok kechung kachechak nang ta dolo. Lasi hini Korinth angdengpi 12 along Paul Hemphu aphan lahai akesung pen kepahek jokji aphansi alang batai kethom aphong chiningrilo. Bonsitame Hemphu alangphan thaklo, ne akangjinso anta nangphan dor, ne akangjinso anta nangphan dor. Athe Hemphu akangjinso alang along dokok pen ajoksi alang aning runhup hedetlo. Athe ilitum theklong Ningduk Alun angdengpi 3 angdengso 22 lapen 23 along. Haladak ketoklo, Hemphu akangjinso lapen akanghon ke plutple. Lapen adap kimi ason thakthaksi Hemphu akanghon lapen akangjinso ke kaiketa miver lapen dover. Lapen apotsi Paul ke aning bibedetlo lapen aning runhup hedetlo. Lasi hini Korinth angdengpi phli along Paul koson pensi ning kethe kedo ma pu sonthom alam itum aphan thanlo. Eson ke pu henlo, kangthir-et aning lapen ahok atovar kengkam kachejor. Kangthir-et aning lapen ke ahokpet atovar kengkam kachejor. Labangso alam hini Korinth angdengpi phli angdengso hini along toklo. Bonta kepatu lapen katherak meme akam an nelitum o tekanglo. Nelitum pacheraire lapen Arnam alam larle. Arnam angno si nelitum ahok alam paklangdaklo. Lapen nelitum keklem akam mesen pu monit atum kamathaji aphansi nelitum bor-ilo. Lasi Paul akai chethe ilitum langdamlo pulotangte, Paul ke aphrang alang keklem akam an che-iri tekang-etlo. Monit atum kesung pholo pulotangte kaike tame itum tovar sonni theklong. Eson atovar lake kejoike atovar along kengkam kachojor, lapen sonni abang ke sungpik setame ahokpet tovar along kengkam kachojor. Jongsi ilitum kejoike tovar along kengkam chojorlo pulotangte ilitum hadak ke kepachobei lapen kachongthui akam klem nangkok. Lapen labangso kachobei lapen kachongthui akam pen apot ilitum along ning kangsam kave lapen kaike mata kamatha-it pensi do nanglo. Bonsitame itum jongsi ahokpet lapen kesung setame ahok atovar along itum kengkam chejorlo pulotangte, itum along kaike tame labangso kaphere nang lapen ke lasonsi katherak nang akam ilitum along avelo. Athema itum kejok van asonsi itum dolongpo. Lasi Paul tame aphrang alang keklem akam an che-iri tekang-etlo, ladak 2 Korinth angdengpi 4 angdengso 2 along alang pulo. Alang katherak meme akam an che-o-etlo, lapen kapachorai akam alang klemkledetlo, lapen Arnam alam larledetlo. Lasi Paul ke kesung levang keso levang tame alang aning theklong lapen aning bibidet lapen aning runredet ke, aning runhuphedet ke, lake alang along kaike tame alang ahok atovar lapen kaike tame kangthir-et aning pensi dolo. Lasi jongsi nangli pen neli tame itum kangthir-et aning lapen ahok atovar sungpik ahut itum chejorlo pulotangte, itum kejok van ason theklong lapen itum jok van pensi dolongji. Lapen sonni alam Paul ilitum aphan nangkethan 2 Korinth angdengpi 4 along ke, Arnam ajakong ilitum along kam keklem. Arnam ajakong ilitum along kam keklem. Labangso alam lake 2 Korinth angdengpi 4 angdengso 7 along hadak lapusi toklo. Bonsitame nelitum la karjong akhi kedo atum ke longle aphule ason thakthaklo. Lapen kethenei ajakong ke Arnam alongsi do. Nelitum along kali, la kepaklangjisi lapuson planglo. Itum Paul akai langdamlo pulotangte, Paul ke kangthir-et lapen ahok atovarsi kengkam chejorlo. Lapen labangso akam ke lake alang methang kethek lapen kachini pen apot kali, bonta me alang along Arnam ajakong kam keklem voi pen apotsi alang klem undetlo lapen chejor undetlo. Lasi ilitum tame jongsi thangta kalidet atum athema Paul ladak 2 Korinth angdengpi 4 angdengso 7 along dak karjong akhi pu alamthe kipu idam ke lake Arnam amethang adak atur aphansi pudamlo. Lapen ladak Paul itum aphan ketok damthu lake longle aphule ason thakthak pu. Labangso longle aphule ilitum kadokave ta chini, athe longle aphule ke lake inghan pensi selamlo, lapen lake ingdukvok, lapen lake kiphuk tame joipik. Lasi ilitum non thekdam longlo je labangso pirthe along, labangso keso pen apot ilitum monit abang arpum aphan khang un-edetlo. Athe lake halason, halaso alongle aphule ason thakthaklo monit abang arpum ke. Lasi Paul ke labangso longle aphule ke lake itum abang arpum pensi nangpangbar idamlo. Athe monit abang arpum tame halabangso longle aphule ason thakthaksi ajakong avedetlo. Lapen labangso abang arpum ke ilitum le emethang le ahemphu kali, bonta me Arnam si ahemphu pu alam itum chini idamlo ladak pen. Lasi Paul ladak itum aphan nangkepangbar idam lapen nangkethan ik lahenlo. Ilitum abang arpum thangta kalidet, halason longle aphule ason ingdukvok sitame Arnam ajakong lapen itum along ador kesonnei akhi lake amethang adak, Arnam amethang adak atur itum along kedo pen apotsi ilitum kesung lapen keduk le vang tame ilitum ning bibe lapen ning runhuphe, athe Arnam akarjong ilitum along dotanglo. Lapen sonthom alam Paul ilitum aphan 2 Korinth angdengpi 4 along nangkethan ke lake ning keding pen kedo. Ning keding pen kedo. Lasi Paul tame kesung phopik angbong pen tame alang ning kebi-i damdedet ke, lake labangso alam itum 2 Korinth angdengpi 4 angdengso 18 along lasonsi toklo. Pima ketheklong amar haihai aphan kali, bonta ketheklongle amar haihai aphansi nelitum cholang pronglo. Ketheklonglok amar ke malomso ahut ansi dochot, bonta ketheklongle amar ke kejut un-e, akai anta dover. Lasi Christian lapen Khristo aphan kekroi atum anke Ilitum ke kaike tame ning kebi lapen ning runhupji akam ave. Kesung keso kithi le vang tame ilitum ke kaike ta halabangso ketheklongledet amar lake kejut un-e chethe aphansi ilitum chepalongdun nangji lapen ilitum hala kelongji aphansi itum bor-i nangji. Athe ilitum jongsi kekat kachingbai alam itum langlo pulotangte, kekat kachingbai along ke itum sonni akekat kachingbai ason itum theklong. Eson ke lake sprint race, lapen eson ke lake marathon race. Sprint race along ke lake ajak kethihek kekat aphanlo, lapen marathon race ke lake ajak kedinglen kekat kachingbai. Lapen labangso sonni kekat kachingbai along tame finish line ba kepajut kangton nangji adim do. Lasi sprint race ba ajak kethi pen akekat ke itum achar pen tame itum theklongdak kepajutdamji adim. Bonsitame marathon race along ke ilitum theklongle, kepajutdamji adim do pu itum chini lapen kroi sitame itum kepajutdamji adim itum theklongle, emek pen theklong lorle. Lapen marathon race kekat kachebai ahut ilitum ning keding lapen kepajut adim kepaledunvek nangji, kepaledunvek nangji. Lasi marathon race ason thakthaksi ili Christian lapen Khristo aphan kekroi arat atum anke halabangso race kekat kachingbai ason thakthaklo. Ilitum kepajutdamji ba kangtondamji adim itum emek pen theklongle. Sitame ilitum chini lapen kroi lake itum labangso akai along itum pajutvek nangji lapen itum halabangso emek pen ketheklongledet amar lake karjong lapen ke kejut un-e chethe itum longvekji lapen chepalongvek nangji pu itum akekroi kedo. Lasi Paul ladak itum aphan nangkethan, alang kesung keso lapen kithi nang ahut tame alang aning bibedet lapen aning runhuphedet. Athe alang akekroi dam ke lahenlo, alang ke la kejut un-e chethe aphansi amek chebi lorlo. Lasi non ilitum tame jongsi nangli pen neli tame ilitum halabangso kejut un-edet, pirthe amar aphan itum ining chebi lorledetsi, hala kejut un-e chethe lapen kejut un-e amar aphan itum ning chebi-elo pulotangte itum ajat akesung le itum along vang kithi le pho nang pu sitame itum ning runhuphe. Athema itum hala kejut apor ahut itum halabangso kejut un-e chethe itum longvekji. Lasi Khristo aphan kekroi atum an ilitum keso kesung lapen kithi nang le pho sitame ilitum kangthir-et aning lapen ahok atovar, Arnam angno lapen monit angno tame ilitum chejorlonang. Lapen ke Arnam itum aphan nangkethan ateng ba Arnam aning kehang ateng le ilitum dothaklonang. Lapen ilitum hala longle aphole ason thakthak ingdukvok sitame, lapen itum ning joinodak sitame, itum along itum aning bi nangne lapen ning runhup nangne, athe Arnam ajakong ilitum along kam klembom. Lapen ke ilitum labangso pirthe aphan ning chebi lorlesi, labangso pirthe amar aphan ning chebibesi, hala ketheklongledet amar lake kejut un-e chethe aphan itum ning chebi lorlonang. Lasi Paul le itum aphan nangkethan, labangso sonthom alam nangkethan le asonthot le itum ta ning kethe pen dolo putangte labangso ning kerunhup apor ahut lapen thang kematha un-edet lapen ke labangso pirthe kesung keso avur le itum pho sitame ilitum tame pupo, nelitum kaiketa ning runhuphe, nelitum kaiketa ning runhuphe. Arnam ahirjume ilitum along padonang. Amen.